Naveria. So, Leute, do simmer wieder. Die Dumme. Das, was ihr hier seht, is Facility 2F, wo de Chief-Raum is, wo die Karte L liegt. Mir hän nämlich die Karte R. Ne, net speichern. Un do fehlt uns noch was. L un R. L un R, weil links un rechts un annerschtrum is net gut. Is net gut, is scheiße. Is wirklich scheiße. Gut, ihr sind's jo net annerscht gewinnt bei Dino Crisis, dass mir eigentlich bloß planlos durch die Gegend rennen. Awwer jetzt hämmer de Plan. Jetzt hämmer de Plan. Ach wenn mer schon vorher en Plan ghatt hän, awwer jetzt hämmer de Masterplan. De Masterplan. Es steht hier übrigens auch drauf, nur Hinterkorn gehen. Es steht in unserer Komplettlösung, ja, nur hinter Call Gail. Call Gail and place the keycard L on the left. Ja, awwer die brauche mer zuerscht un do steht nirgendswo, dass mer die zuerscht brauche. Un jetzt weeß ich nimmi, wie mer rauskumme sin. Oh, scheiße. Un de Ruhm wischt. Ah, hier sin mer rauskumme. Super. Ja, ja, de Chief's Room, do müsst die Karte L liege. Begebe mer uns dahin. Hascht du iwwerhaupt die Telefonnummer vum Gail? Ich ruf einfach Gail un dann kummt er. Awwer erscht, wenn ich die Keycard hab. Ach Gott, Gott. Der Witz is, mir waren hier jo schon. Mir waren hier jo schon. 2F, das müsst do sei, wo de T-Rex kumme is. Das heißt, mir müssen in den Raum zurück, wo de T-Rex kam, wo ich mich so erschrocke hab. Das war so schlimm. Ich hab mer assi die Tass gege die Zäh gerammt. Ja, das waren Momente. Un do hinten lacht er, do lacht er. Nur bei Nageria gibt's so schäne Momente. Geh fort, du dummi Leiche. Ja. Ob das de Leit Spaß macht, Dino Crisis mitzugucke? Wahrscheinlich net. Also mir macht's Spaß. Ja. Ich find's schön. Macht Spaß. Auch wenn mir lang brauche. Awwer so is es halt. Life is life, ach wenn er's dann fertig kriegen. Awwer es is life. Life, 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 life. Hoffe mer mol, dass mer jetzt richtig sin. Wenn ich hier neilaaf, wer ich's wisse. 2F war's. 2F. 2F! Ha! Ja. Ha! Hey, sin mer eigentlich die Einzische, wo do was schaffen? Die annere zwee sin irgendwie. Genau, also lasse die Frau die gefährliche Sache mache. Genau. Ja. Ja. Ah, jo. Un se hocke irgendwo sicher in irgendeinem Raum un schaukeln. Ja. Wer hängt denn da an der Wand? Das Gesicht? Nee. Das is e Wappe. Ah, ich dacht, das wär e hässlich Gesicht. Sieht fast so aus, oder? Is awwer dumm, dass der T-Rex hier getriggert wurd, obwohl die Card. Awwer wenn uns jetzt der T-Rex die L-Card geklaut hat un du muscht jetzt seinen Scheißhaufe finde, weil er se gefresse hat. Wie in Jurassic Parks Telefon. Bonus-Level. Ja, hä? Ja, irgendwo muss doch sei. Ich glaub's jetzt net, oder? Guck mol hinterm Bild. Oder hinterm Schrank. Alter! Warum is die Card jetzt net do? Kann ma in dem Spiel Sache fortschmeiße? Net, dass ich wüsst, ne. Jetzt spielt de Raven King un ich guck noch. Ey, das regt mich uff. Gibt's da irgendwo, um den Raum zu öffnen, vielleicht irgendwo so ein Ding, wo ma Card drin schiebe kann an die Tür, dass das vielleicht in der Tür drin steckt schon? Ich hab keine Ahnung. So eine normale Tür. Wie renn ich denn da? Vielleicht hättest du die Card finde müsse, bevor der T-Rex da durch is und jetzt is es unmöglich. Oder so. Weil jetzt hat er se wirklich gefresse oder so. Das wär natürlich scheiße. Ja, aber das Spiel muss ja alle Möglichkeiten offen lassen. Normalerweise, ja. Alle Ärsche offen lassen. Ja, der, der. Slot under the frame where panel keys are inserted. Two slots under the frame. Diese, do kennen zwee Keys inserted werre hier irgendwo. Wo? Hier. Vielleicht, wenn das da two slots under this frame where panel keys can be inserted. Ah! Ja, Raven King reißt mal wieder raus. Der reißt raus. Das is, weil du nie irgendwas liest. Wenn ihr's lese wollt, drückt halt Pause. Der hat am Anfang hat das. Vielleicht wär's mal gescheit, wenn du's selber liest, weil's vielleicht gar net mal unwichtig is. Ich wett mit dir, jetzt hab ich auch noch das Falsche reingesteckt. Ich hab gewusst, dass ich's falsch gemacht hab. Weil ich nämlich gedacht hab, die wollen bestimmt, dass ma zwee uff links und eens uff rechts, aber eher net so. Ne? Ja, manchmal is einfach, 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 ne? Manchmal is einfach, einfach. Oh, guck mal da, was is da wohl drin? Was? Nein! Na. Ah. Tja. Ich Du hast bloß do, ab do ausgedruckt. Ich hab's nur ab do ausgedruckt. 7248. 0426 müsst's sei, hoff ich doch. Wenn ich jetzt direkt richtig war. 0426. 00. Scheiße! Ach doch, nur. Gott. Ach doch. Ich geh jetzt alle Nummer durch, die ich find. Das müssten sechs Nummern sein. 70503 7. Ja! Da, da. Da steht L drauf. Ah, jetzt kommt der T-Rex und frisst mich. Mann, Mann, Mann. Findest du jetzt wieder zurück? Ich hoff's doch. Geil. Das is wirklich Nigeria live, Ja, High Life. Mal ernsthaft, wenn man jetzt net irgendwo nachliest, wie soll man da von allein drauf kommen? Auf die Zahlenkombinationen und alles. Ach so, du kriegst normal Notizen. Ich hätt's jetzt irgendwo nachlesen können. Man kann's lesen, man muss es net lesen. Man kann's lesen. Man kann aber auch bleed sein. Wenn man alles wegdrückt, dann. Ja, nee, ich hab schon. Du musst dir die andere Parts vorher anschauen, weil da hab ich viel gelesen und viel gemacht. Naja, da hat er viel gelesen. Hab ich viel gelesen und viel gemacht, ja. Sogar Englisch. Da hab ich sogar Englisch gemacht. Also manchmal versteht er es und manchmal nicht. Scheiße, wo bin ich denn jetzt hergekommen? Ah, genau. Nee, doch. Nee, wo bin ich denn jetzt hergekommen? Da? Bist du Scheiße, wo bin ich durch die hergekommen? Lüftung gelatscht? Ich weiß es gar nicht mehr. Ich glaube, er ist nicht durch die Lüftung. Speicher mal ab. Wo ich war. Na, komm, was soll der Geiz? Ja, jetzt wo ihr die Cut habt, wäre das vielleicht nicht schlecht. Ich hab mich heute Nacht assi gespeichert. Ich hab, ach Gott, hab ich gespeichert. Schon fast 3 Stunden. Ich glaub, man kann das Spiel unter 2 Stunden schaffen. Und wir sind bei Seite 3 noch nicht fertig. Ne? Wir berechnen das Spiel jetzt in Seite. Seitenbacher. Naja, gut, die Lösung ist aber auch erst ab der Mitte vom Spiel ausgedruckt, also von daher. Ah ja, klar. Also sind wir jetzt bei Seite 5. Ey, fuck, wo bin ich denn hergekommen? Da vielleicht? Ich glaub, also wenn ich da zugucke, ich glaub, bei unserem Scheiß, den wir fabrizieren, hätte ich schon noch die zweite Folge. Ja. Zumal wem Oder also mal neu gucke, oh, vielleicht hätten sie es geschafft. Vielleicht. Ja, willkommen bei Dino Crisis Part 413. Da kann man ja der Gronkh übertreffen mit seinen Minecraft-Teile. Ich glaub, der hat einfach Zahle erfunden. Denkst? Ja, ne, ich weiß nicht. Zumal wer, der das guckt, der da draußen. Ach, bin ich blöd. Sorry. Ja, wer das guckt, ja. Vielleicht gucke das Leute, die wirklich durch euer Let's Play Hilfestellung erwarten. Hilfe! Und naja, verlaufen Das gucken Leute, die es schon fünfmal durchgespielt haben, die können sich assi einer abspeichern auf uns. Wir nennen das Anti-Speedrun. Ja. Und taggen's dann mit Speedrun, dass die Leute denken, oh, die spielen's schnell durch. Oh. Wir können's auch wieder auf schnell setzen. Also da warst du auf jeden Fall. Ja, ja, da muss ich auch hin. Ich hab vergessen, dass Er weiß es doch, er will's nur spannend machen. Dass ich von unter der Treppe gekommen bin. Das Von unter der Treppe. Under the floor. Under the floor. There's no escaping while I am raping under the floor. Ach, ja. Hauptsache, er muss in dem Spiel nicht klettern. Ja, ja, ja. Hauptsache nicht klettern. Dann wäre er vollkommen Seilwinde. Da sind wir gut ausgestattet. Wir sind gut ausgestattet. Wir sind immer perfekt ausgestattet. Ausgestattet, ja. Leck mich fett. Oh, bin ich froh, wenn wir da durch sind. Ja, ja. Beyond hämmer jetzt durch. So schade. Ja. Ich hätte es gern noch bis ins Unendliche weitergeguckt. Walking Dead dauert ja nicht lang. Was spielen wir als nächstes da noch, Dino Crisis? Also, was ich noch im Petto hätt, wär's Zurück in die Zukunft Spiel. Du hast viel im Petto. Ja, ich hab Petto viel. Zurück in die Zukunft Spiel, was so aufgebaut ist wie Walking Dead. Echt? Mit Kapitel, ja. Das hab ich jetzt auch schon durchgeladen. Nicht durchgespielt. Ja. Ist das richtig? Ja. Ah, nee, das ist falsch rum. Und Apps. Ich wollt's net laut sagen, vielleicht versteht man. Apps. Was weiß ich? Apps. Apps. Wir wollen uns in die Zukunft wagen und modern sein und Apps spielen. Apps spiele. Ja, Gott sei Dank. Ja, nein, das ist so super. Call Gail. Da. Ja, ja, Call Gail, ja. Doctor's lab. Good work. The door looks like it needs two people working in tandem to unlock it. Sit tight. I'll be right there. Gott sei Dank. Kommt er jetzt? So, what's our Oh, zack. Here, take this. Ready? Okay, on three. One, two, three. Kann ich jetzt speichern, wenn ich hier rausgehe? Ah, die. So, wie ist die Lösung? Energy. Nein! Energy. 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 Enter. Wow. Geil. Kann ich speichern? Jawohl, ich kann speichern. Perfekt. Wir speichern mehr. Wir speichern. Experiment Simulation Room. Jetzt geht's ab. Schon lang gegen Holo T-Rex, das kennt ich. Der Holo T-Rex. Der Holo T-Rex. Das war gut. Das raff ich jetzt net. Oh, oh, oh. Oh, guck mal, was ein Effekt. Yay. Du, du, du. Ja, fort ist es. Du hast es kaputt gemacht. Ich hab's kaputt gemacht. Das war so schön. Du hast Bo angefasst. It's easy to unleash any kind of power. And the real task is keeping the power under control. The improvement of the initializer ignition devices enhanced energy efficiency to the maximum. Despite that progress, we have been unable to advance the development of the stabilizer safety valve. Du vergisst mit jedem Satz, since the accident that happened 3 years ago. The third energy theory will surely alter human history drastically. But as long as there is an uncertain element regarding the control of this power, even if it's only 0.1% of a probability, my work will be nothing but a terrible failure. The restraining power of the stabilizer we used in tonight's experiment was insufficient. Ja, ey, halt. So. Ich hab dich direkt synchronisiert in Blindeschrift. Ah, der Dart. Ich kann der Dart nimmi aufnehmen. Der Dart. Ach, der Dart. Der Dart, ja, der Dart. Der Dart, der Dart. Der Dart. Der Dart. Was ist das? Evacuation Hatcher for Emergency. Das sieht aus wie dein Wohnzimmer. Das ist Dr. Kirk's personalized terminal. It is used to analyze data and can be used to release the emergency evacuation. Oh, wow. So, und wie kann man's aufmachen? Musst du Dr. Kirk fragen. Der ist aber schon tot, gell? Dr. Kirk ist gestorben, ja. Dr. Kirk! Ich weiß ja eigentlich, wo ich hin muss, aber do an die Schaltfläche. Dr. Kirk und Colonel Spock oder so. It's some kind of simulator. There are three switches on the panel. Ignite the... Ach so, Alpha, Beta, Gamma. Which will you press? Was will ich presse? Gamma, Beta, Alpha. Y, B, A. Y, B, A. Oh, jetzt geht's wieder los. Ich hab's wieder ganz gemacht. Du hast Bo ganz gemacht. Ich hab's wieder ganz gemacht. Und was ist das? Das Bo. Das Bo. Das blaue Bo. Das Blo. Jetzt wieder kaputt. Und jetzt? Halt, stopp. Richtig. Nee, do war ma. Y, B, A. Das hat schon gestimmt. Energy, Y, B, A. Leave the room. Was? Leave the room. Leave the room. Leave the room. Okay. In the previous room. And go back to the previous room. An alarm will sound. Und? An alarm will sound? Why? This operation is taking way too long already. Warning. Oh. Jetzt. Use your screwdriver at the box near the toolbox and solve the puzzle. Hab ich doch schon gemacht. What's going Du musst, ja. Oh Gott! Kirk must have tripped off the security system. That fool. Ah, jetzt musst du an das Ding dran. Status, Regina. I'm reading an emergency lockdown in your section. We're trapped inside here. Kirk must have triggered it off. We didn't touch anything. Can you clear Du musst abtriggern. Ich muss abtriggern. Oh Gott, muss ich triggern. We'll find a way out somehow. Der anner tippt weiter. Da, das. Und dann? Will you operate a circuit panel? Jawoll! So. Oh, Leute, ihr müssen jetzt wissen, das is schä do gemacht. Halt mal, als erstes das mit dem rechts, das da. Rechts aber nix. Was? Dann links unten ein kleines Viereck. Was? Ens noch rechts? Was? Ne, doch. Guck. Das ens noch rechts. Dann zwee ens noch rechts. Und do nix mache, oder? C A B. Ach so. Hä? C A B. That is how you should solve the puzzle, which is by pressing. Hä? Warte mal, ich geh noch mal ganz raus. Jawohl! So, jetzt platzieren. Den is doch alles so gedreht. Das war falsch. Hä? Ei, warte mal, so schwer is das doch gar nicht. Jetzt dreh mal. Warte mal, man sieht's doch am Anfang. Zack, zack. Das noch rechts. Das erste noch rechts? Ja. So? Weiter? Noch weiter? So, dass das noch einmal. So, und jetzt platzieren. Genau. Das zweite ist, reicht, das ist okay so, das reicht, bleibt so. Und das dritte? Bleibt ach. Nein, doch. Ja, ja, doch. Tada. Ne? Das raff ich net. Steht aber doch so da. Was is denn 1C, 2A, 3B? Ach so, ich muss das auch noch in der richtigen Reihenfolge machen. Das heißt Exit? C A B. Ah, leck mich fett. Das heißt C. Das. Gut. Ja. Ja. C, dann A. Das ist auch richtig so, oder? Nee. Doch. Doch. Und das? Hä? Check ich net. Jetzt sind sogar drei Leute so blöd. Das läuft. Es könnt vielleicht daran liegen, dass sich unten links das Ding, wie es aussehen soll, immer verändert. Wohl offensichtlich bei jedem Mal. Das ist jetzt wohl die Vorgabe fürs erste Mal. Das sieht ja jetzt unten anders da aus. Nee. Doch? Nee. Das kann so net passe. Oder mal, wenn Nochmal, nochmal, nochmal. Da muss ganz unten links muss was Leeres sein. Nochmal. Nee, so sieht's gut aus. Das owwe kann man ja überschreiben. Ja, stimmt. Ja. Dann A. Dann A. Oh Gott. Das hätt so bleiben können. Nee, unten links muss ja, nee, unten links muss ja frei sein. Ah, okay. Aber da is unten links ja Schwarzes. Im nächsten. Was man neisetze könnte. Ja, aber wenn du das jetzt runtersetzt, dann ist ja nee, das stimmt unten links in dem. Was? Ja, so, ja, so ja, sie, ja, ja. Nee, nee, ja, doch, scheiße. Doch, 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 doch. Aber so. oben links ist ja auch nix. In der Vorgabe. Das ist falsch. Ja, das war falsch. Nee, das, genau. Fuck! Fast. Fast. Okay. Was zählt zuerscht, ne? Ja. Oh Gott, die Zeit läuft ab. Da läuft doch keine Zeit. Gott sei Dank. Aber die Musik. Nee, aber so war's richtig wie das noch eins zurück. Oder jetzt drei vor. Nee. Nochmal und nochmal. So, Moment. Und nochmal. Nee. Hä? So, oder? Ja. Ja. Nee, kann net. Das raff ich net. Jetzt links das. Das unterscheidet sich ja hier. Ja, ja, deswege tust du's mit dem andere überschreibe. So, jetzt raff ich. Jetzt hab ich's verkackt. Ja. Das heißt, ich mach zuerscht A, C, B. Ja. Mach mal das. Das ist aber auch falsch. A, C, B. Jetzt. Nee, C, A, B. Hey, vertrau mir. Das überschreibt hab ich. Doch, C, A, B. Ich sag nix mehr. C, A, B! Hey. Raven King! Ah, ja! Ja! Wenn ich net wär, wär ich net. Has been bypassed. Das wär ganz schlimm. You have 10 minutes until this. Gott, ist das ein Scheißspiel. We'd better get moving. We've bypassed the door lock and we're on our way out. That's great, but the entire underground area is crawling with dinosaurs. You'll never be able to make it through there. Don't sweat it. We'll take them all out. Oh, Quai, es ist rot. Oh, ist okay, Quai, ist gut. But I have a better one. These readouts tell me there's an emergency escape hatch in the Doc's private quarters. You should be able to make a clean break through there. You should be able. Yeah, but there's one problem. The hatch is password locked through the mother system. Forget it. If you can't crack the code before the dinosaurs rush in, we'll be completely trapped. I know. You just have to trust me. I don't. Fine. What about you, Vegeta? Make your choice.